У наиходзацих двох дньох треба обчековац моцнєйши диждж, а на рикох Ядар и Колубара звекшани уровень води, алє за тераз нєт опасносци од вилїваня векших рикох, гварел гидролоґ Републичного гидрометеоролоґийного заводу Деян Владикович. Вон за Радио-телевизию Сербиї гварел же обявени жовти аларм и потолковал же звекшанє уровня рикох може обчековац у Поморавю, алє би нє требало буц опасносци од вилїваня. Владикович додал же Сава и Дунай под уровньом порядней одбрани од вилївох и же ше нє треба бац од вилїваня. Помоцнїк началнїка сектору за позарядову ситуациї МУП-а Сербиї Боян Томич гварел же найвецей роботи пре вилїви було у Голубовцу и часточно у Новим Садзе и же ше роби на санированю чкоди. Вон гварел же екипи за ратованє порихтани за случай вилївох и же су розпоредзени на найкритичнєйших точкох по спозореню Републичного гидрометеоролоґийного заводу. На ютре будзе жимнєйше з витром и дижджом, хтори по поладню престанє и на сиверозаходзе Войводини може обчековац и вияшньованє. Минимални температури буду од 11 по 13, а максимални од 14 у Вершцу по 17 ступнї у Зомборе. На штварток з найвекшей часци будзе сухо зоз часточним вияшньованьом, а слаби диждж ше затрима местами у централних и южних часцох Сербиї. И на штварток ище будзе релативно жимно зоз температурами хтори рано буду од 8 по 12, а през дзень од 16 по 19 ступнї. На пияток рано будзе жимно, а през дзень слунечно и цеплєйше. За викенд слунечно и ище цеплєйше.